Aningaasaqarnermut Akilerartarnermullu Naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede tamassa. Qujanaq. Akileraaruserisut imaluunniit ilanngaaserisut nunatsinni arfinilinnaapput, amerlineqarnissaallu Karl-Kristian Krusep siunnersuutiginiarpaa. Amerlineqarnissaanut tamanna aqqutissaasoraajuk? Tassa Inatsisartuni ilaasortat qanorluunniit siunnersuuteqarsinnaapput. Aamma pisariaqarpoq ikiaroornartut akiorniarneqarneranni suliniutit annertusarnissaat, aammalu atuinerup millisarnissaa, taamaalillunilu aamma aningaasat nunatsinni uninngasut amerlanerpaanissaat tassuuna aqqutissinniartoortariaqarpoq. Kisiannili uani apeqqutaanngilaq suliap pitsaanerpaamik naammassisaqarfiusoq nassaarinissaanut inuit qassiusanersut aammalu qanitorpiaq ineriikkamik oqassanersugut. Taamaammat naalakkersuisutut soqutiginartippara Qallunaat Nunaata Islandip aammalu Savalimmiit Kalaallit Nunaatalu suleqatigiinnermikkut attaveqaatit, angallannikkut attaveqaatit atortulersuutillu eqqarsaatigalugit misissuisarnerup annertusarnissaanut periarfissanik nutaanik ujartuissasugut. Taava isumaqarpit ukua amerlinissaat aqqutissaavallaanngitsoq? Pisariaqarpoq, millisarneqarsinnaanngilaq. Taavami ilanngaaserisoq ataaseq millioner koruuninik akeqarpoq. Arfiniliullutillu. Marloriaataanik amerlinissaanut akissaqarpugut? Tassa ikiaroornartut annissorneqartut aningaasarparujorujussuit annissorneqarput. Taamaammat aamma ilanngaaserisut amerlinerisigut aningaasat uneqartinneqartut annitinngitsoorneqarnissaat taanna periarfissagissaarnerulissaaq. Taamaammat aningaasamik oqimaalitaaginnavilluni ikiaroornartoq suliassaanngilaq. Akiornissaanut periarfissanik ujartuiuartariaqarpugut, akissaqanngilagut inoqatitta ikiaroornartumik atuinermikkut ineriartornermik malinnaaniarnermikkut ilungersunartorsioriartortut ilaatigullu aamma peqqissutsimik innarlerneqarsimasut. Aningaasarparujussuarnik taakku malitseqartarmata. Taamaammat sioqqutsisumik iliuuseqarnissaq taanna naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissut taanna naapertuuttuuvoq. Taava imatut paasisariaqarpa ilanngaaserisut amerlinissaat tassa piviusunngorsinnaasoq? Aap. Ja. Aqqaluaq Biilmann Egede, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut.